Shalbamni haikino tini krak shalab Ramchandra gar amsani MDC ba EDC hafani bromganang shuhal leban ma shakbe tini amsayo tamojung jal tong berai naikha berai nai nuka amsayo lama kakhaijak tong kosong tonai lukurok thangfai kaham lama bai haksaljak haini bai lukurok no kogrika haste hapani hai aseg rang rok kri phano jeman chak lama jai khlaini bagai chai tanglai EDC hapani phajing de hinai ini Ramchandra constituency bising Khowai pochim belchora bai puru belchora ni kacharo chini muri chora ni kaisa chini tui dongo ajago chini ti kuwak mani bagai kebang ma chini jagarok kuwagai thamai jaje borok khetorok mai themerong tongha abon bagai chung chini amse guri naikha tai chung mono bahai ke chini o tui no chung khewui chini je jagarok no chung kasuinarak manai o bahai ke chung lama manai tuknai tangke chung diman khlaikya je chini DDD se habang bagai chung omon taba abatar chung khainan chung khana phan kari gu to phano state ni bakhakte chung chini borong gone MLA no chung request khlaio chini amsani lukorong ni hamkaran bagai chini o khetorno kasuinar gan bagai kwagya khlainan bagai chini borong gona ni bakhako bakisa chung hoi horo tai ang sakbai thangmo thangai chini DM bai thang kok salainai jate chini amsani lukorong ni o jagarang ma bhai chung safe khlai bas kang bong ni je kristi khaina borok khainani susuk manane